1994 boma inagula makopi ku Britain $31 million mukasungunwa mayi kwacha 5.3 billion. Reserve Bank inalipira madolars kwa account ya Field York. Barclays Bank London 103-65505. Boma IDF ndi Bakiri Muluzi akanagula makopi ku mayi konkuno akanaononga 800 million kwacha. Koma anachita spent 5.3 billion. Nkhani itaphulika makope sanabwezedwe. Boma inamanga samupaso koma ndalama zinapita. Now tikumva Maliso Hotel pension fund inagula ndalama zinaperekedwa, eni yake anabweza ngongole. Thereafter ogula sinthachiganizo akufuna ndalama zawo. Tiyerekeze munagula galimoto then mukupita kwa kugulitsa after 2 months ndikudzabweza chifukwa galimoto iyi yadula kwambiri. Pamene mmasaina contract simunaone kudula, komanso ndalama anaononga palibe chomwe mungachite chifukwa sanakupitseni mthumba. 2023 Lazarus Chakwera anagula fertilizer ku Romania 200 billion. Fertilizer sanafike, ndalama zinabedwa. 2013 boma linalipira ma ghost companies $1 million in billion kwacha. Majombo anagwidwa ku polisi modula, anthu analira koma ndalama sanabweze. Kunokuma mabiliyoni ndi matrillion anasowa. And moreover Chakwera anagula fertilizer ku fisheries ya ku Namibia. Ineyo munaona kuti fertilizer akugwidwa ku fisheries 170 billion inaperekedwa ku Nendongo company yowedza nsomba. Fertilizer yonso sanafiki. So ndi chikhalidwe cha boma kugula zinthu modula. Amasiya matishu konkuno kukagula ku China modula. Even matoothpick amagula ku South Africa. Wale amagwidwa kwa Niki Chakwera modula. Munthawi ya Muluzi Faruku Gani amachita supply nkhuku ma department achitetezo pa mtengo dola. Osachedwa analiza kwa Chakwera, anampasa contract ku Ministry of Health amachita supply panado modula. Mukachita kafukufuku mupeza kuti chilichonse chimene akugula kuboma akugula modula. Mwachitsanzo Njanji Kusanje inachoka 48 billion 2020 anachoka IBM. Njanji imeneyi amachita construct ndamoto enjo budget 48 billion. Chakwera anayikweza kufika 128 billion. Anangomanga 5 km. Kodi ndalama zinabwezedwa? Tikutaya nthawi ndi Maliso Hotel tikhoza kulira kukopa nyanja koma ndalama sizibwerera. Funso nkumati pamene timagula sitimaona kuti atu. Ndakuwuzani kale kunena kuti kuyambira nthawi ya Muluzi, Bingu, Joyce Banda, APM, Chakwera takhala tikugula zinthu modula. Ndalama ndi mafailo aboma mupeza kuti matishu eneniwa mukapita ku Ndilande mukapeza 1000 imodzi koma iwowa akugula 3000. Tikumanga Chithaphwi Hotel taononga 135 billion. Tikufuna $15 million to complete the building only. And we are busy complaining about Amaris 5-star hotel. Tinagula Sigereke Hotel valuation 8 billion. Koma tinaigula 21 billion. Ndeti manya kuti ndichizowezi cha boma kugula zinthu modula. Ngakhale ndikunena pano akugula zinthu modula. Kodi fertilizer sanagwidwa butchery. Ndalama zinabwerera. Munalephera kubweza makope ku Field York ya ku Britain 5.3 billion inapita. Munalephera kutenga mabiliyoni a fertilizer ku fisheries and even butchery. Bwana ndo Faruku Gani wale wa Niki Chakwera mumagula modula. Njanji ya 48 billion kusanje munaononga 128 billion komanso sinati. Nkhani imeneyi ya Njanji Sanje Malaka Railway Project kukafika ku Blantyre sikusiyana ndi Chithaphwi Hotel chifukwa aboma la MCP atabwera 2020 anapeza budget ya 48 billion amamanga ndamoto enjo yo anachotsa ndikubwesapo CR20.
anayisintha budget kutoka 48 billion kufika 68 billion, then 90 billion, ndikuna pano 128 billion. Njanja anangomanga 5 km sinathe ndikuna pano. Now upite pa Clock Tower ku Blantyre pa Chitapwi Hotel anayika budget 43 billion, anayikweza kufika 78 billion, ndikuna pano 135 billion aononga kale hotel sinathe. Osachedwa alimbakana ku Reserve Bank akufuna $15 million. That is almost mukasungulwa kumayeko 26 billion. Ndetu kudabwa kuti tikulimbana ndi Amaris Hotel 128 billion, hotel inatha kale ayigula akamba kuisa ntchito iyamba kubweza. Tinaononga 128 billion ku Nsanje Railway project sinathe, avitumbiko mumbanda zawo anangomanga 5 km, no public inquiry. In addition, taononga 135 billion pa Chitapwi Hotel ku Blantyre, tikufuna $15 million timalize building. Tikati kuononga ndalama pa Chitapwi Hotel, ndalama za anthu abeshoni, no public inquiry. Mahewa 2000 amakula 5500. Upite ku shop ngakhale panopa mufuse tengwa mahewu 2000 1800. Koma Nyamata MCP amakula mahewu mwewa a 2000 kwacha 5500. Mabilioni okuli ya bedrock kunokuma. Lazarus Chakwera anapepesa kutundu wa Malawi ndikulonjeza kuti akawina chisankho 60 September adzacho sosokoneza. Sana atiuze kuti adzabweza mabilioni chifukwa amadziwa kuti sizingatheke. Agreement is an agreement. Mukapita kusika ena akugulisa tomato 700 kwacha 200, komanso ena 50 kwacha. Iweyo ukasankha wa 700, don't blame ogulitsa. You go to a pub, same location, mitengo ya mowa yosiyana. Kastelo yemweyo 2000, ena 3500. Ukagula kastelo kwena mtengo, that's your own choice. Don't blame barman. Ndetu kudabwa ena alipize ndi public inquiry pankhani ya Amaris kumaononga malawasi akuti hotelo yatula. Mbuyomu munagula makope, panado, adiveri fertilizer modula. Vuto sogulitsa koma system. Parliament imapereka mabilioni omangira misewu chaka chilichonse. Mwachitsanzo, Rumpi Chitipa Road, Makanjira, Lakeshore, ndalama zimapita kuti. Misewu yosatha kuyambira 1994 mpaka lero. Mukachita check every budget, amayika ndalama zomangira sewu wa Makanjira, amayika ndalama zomangira sewu wochoka ku Rumpi, Nyika mpaka Nthalire, amayika so ndalama zomangira Lakeshore Road. Koma misewu imeneyi kuyambira 1994 mpaka lero zaka 32 sinathe. Ndeti mafunsa kuti ndalama zimapita kuti. Anthu andale akhala kugula zinthu modula sanayambe ndi Amaris Hotel. Anthu akuti kuti ayi Amaris Hotel ndiyodula, that's fine. Ndeti mafunsa kuti Chitapwi Hotel siyodula. Chitapwi Hotel pa Clock Tower sinathe. Tapitani mukaone aononga 135 billion. Building sinathe 43% construction. Akusaka $50 million ku Reserve Bank. Ndeti mafunsa kuti kodi Chitapwi Hotel siyodula. Anagula hotel Sigerege ya 8 billion, anagula 21 billion. Malaga Railway Road, Malaga Railway Project 48 billion, inakwera 128 billion. Zikutanthauza kuti boma ndi chizolowezi amagula zinthu modula. Aphungu a nyumba ya malamulo CDF amagwisa ntchito yake. Upite midzimu anthu akusowa madzi akumwa, mabridge ogumuka. Anyway, kabwezeni hoteloyo as you wish, koma ndalama simukayipeza. Mukasume ku court. Tinagula hotelo modula tikufuna tibweze ndalama. Jaji akakufunsani kodi Yusufu anakupisani nthumba akuti no, ndazindikira mochedwa kuti hotelo ndiyodula. Okay, then vuto ndi chani? Ogula kapena ogulisa?
signature munasaina nokha, ndalama munatulutsa nokha. Pomaliza Kenyatta Nyirenda adzapanga shout and terminate the proceedings with cost. Nkhani ya Malisho Odero sikusiyana ndi Fidioko. 1989 tinali ndi Reserve Bank Governor wa my Congress Francis Perega Moyo. Iyeyu anasankhidwa ndi Kamuzu Banda 1989 ngati Reserve Bank Governor. Boma lidasintha 1994 bakili muzi sana chotsi anamusiyabe kuti amalize contract. Inu mukudziwa kuti munthawi imeneyi kunali siku ya ulere, amagawa makope ndi zolembera za ulere. So aboma anaganiza zogula makope ku Britain ku kampani yotchedwa Fidioko. Anawuza Reserve Bank ndikufuna mutumize ndalama kwa account ya Barclays Bank. Anapasa account number 103-65-505. Account imeneyi inali ya Fidioko company imene imachita supply makope. Now Francis Perega Moyo anapereka ndalama kudzera ku Reserve Bank $3.1 million. Atachoka contract yake inachita expire, anayamba kulula mana kuti ayi boma lagula makope ku Britain. Koma makope amenewa akanagula ku Malaiko akanawononga 800 million kwati, koma iwowa akagula ku Britain patengo 5.3 billion. Tikukumbukira nkhani imeneyi inapita ku court. UDF inachoka pampando, Bingwa Mutharika anamanga Minister of Education Sam Pasu. Mboni ya boma anali Francis Perega Moyo. Iyeyu ndi wa my Congress. Atachoka mboma anayamba kulula kunena kuti Asamu Mpasu anagula makope ku Britain, kwa makope amenewa akanagula ku Malaiko tikanawononga 800 million kwati, koma taonani taononga 5.3 billion. Asamu Mpasu anamangidwa ndalama sizinabwezedwe. Amalawi kuti pamenepa olakwa anali Mpasu chifukwa Francis Perega Moyo as Reserve Bank Governor ndamene achita authorize the payment. Iye ndamene saina kwauza ntchito wake kuti tatumizani ndalama izi $3.1 million ku Britain account iyi. Anali Francis Perega Moyo, koma iye mweyi anasintha ndikumanya kuti ayi Asamu Mpasu ndamene anachita authorize kuti ndalama zipite ku Britain ku Barclays Bank. Now ndimvesesani pamenepo. I'm not saying kuti Mpasu anali osakwa, koma the deal inali ya Rosewa. Francis Perega Moyo as Reserve Bank Governor anachita payment anali solakwa, chifukwa ngati anaona kuti ndi zolakwika akanangopanga resign ndikuchoka. Koma yeyu anapereka ndalama ku Britain akudziwa kuti zolakwika, akudziwa kuti makope akugwidwa modula, anachita authorize the payment. Then after 12 years anapita mu court ngati mboni ya boma ndikumaulula zinthu zimene yeyo anapanga nawo. And today anthu amene akuyankhula za Amaris akuchita kutumidwa ndi George Jim. George Jim mafuta mwali, komanso ku Reserve Bank kuli Nzimayi na Jeya Ngosi osowa ndi MCP. Anthu amene wawa anavomereza kunena kuti Reserve Bank inavomereza, kodi inavomereza ameneyi mafuta mwali komanso George Jim anavomereza tiye ntigule Amaris Hotel. Just from nowhere amafuta mwali contract yatha. A George Jim anachita suspend, analemba kadi yabodza kufuna kuchotsa anthu ntchito, then anachotsa ntchito. From there anaba 11.5 billion ya pension fund. Koma anthu amene wawa ndamene achita finalize kuti Amaris Hotel igulidwe, then akubwera ndikuyamba kuchita feed information kumene kuti ayi Amaris Hotel yakugulidwa patengo wakuti. Now tikafufuza bwino bwino tipeza kuti new Reserve Bank Governor George Patrick wakusapita kumene maybe January. Amene na Reserve Bank Governor ndi mafuta mwali, and payment ya 90 billion inaperekedwa mu December. Mapepala ndi nawo amene achita authorize ndi mafuta mwali. Lero mkulu ameneyu pamodzi ndi George Jim osewa amadikana kumchinji na akumchinji ameneyu ama Congress Party ndiye akubwera
anachita okha authorize the payment ya 90 billion kuti Ames Hotel igulidwe. Thereafter akubwera ndikumana kuti ayi Ames Hotel ndodula. Okay, akupanga blame ndani? Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Reserve Bank akuvesa chisoni alemba kalata ku pension fund ndikumauza kuti taganiza kuti mubweze ndalama kodi owa ndamene avomereza poyambira agulani hotelo ili bwino. A pension fund anapereka ndalama and Reserve Bank inachita authorize mafuta mwale amene George Chimu na Jaya Ngosi osewa anali mgulu ovomereza kuti hotelo igulidwe. And today achosedwa ntchito akubwera lumachita feed information chifukwa ndosewa amene akunena za Amalis information akutenga kwa George Chimu. That is why akungotchula anthu kutchula uyu koma you cannot see them mentioning George Chimu chifukwa George Chimu ndi amene waononga ndalama za pension koma sakutchulidwa. Onse akungoti ayi wakuti osatchula George Chimu. Why? Ndeti mana kuti nkhani imeneyi ya pension fund sikusiyana ndi field yoko. Asamu Mpasu apereka moyo, a Francis pereka moyo, Reserve Bank governor anagula makope ku Britain, patengo dola $3.1 million mukaisungulwa ku Malawi $5.3 billion. Apereka moyo contract yawo inatha 1995 ndikubwera ku nyumba anamba kulula iyayi Ampasu komanso Asafuli principal secretary wa ku Ministry of Education time imeneyo anagula makope modula $5.3 billion. Komatu makope ameneyo akanagula ku Maeko makope adzuka akanagula $100 million kwacha. Bingwa Mutharika anagwisa ntchito Francis pereka moyo mpaka anamangidwa Asamu Mpasu 2 years in prison. Leronso tikuziona zimenezi. Tiru, George Chimu, mafuta mwali na Jaya Ngosi osewa amavomereza tagulani Ames Hotel. Lero asintha akuna kuti ayi Ames Hotel ndodula. Okay, komatu ndino amene masaina makontract amenewo kuvomereza maziyendesa machisisi. Lero mwagula hotelo kale ndalama mwapereka kale ndiye mukubwera ifo mochosedwa ntchito. Aya ife sinagule hotelo agula ndi DPP. Ine mwachoka liti amafuta mwale achoka liti ku Reserve Bank. George Chimu wachoka liti ku pension fund. So the best way kasumene ku koti munagula hotelo odula mukufuna ndalama kwezereni koma majaji akukanirani ndithu akuzani kuti munthu ameneyu sanakupiseni mthumba anakoyika mtengo. It's like ndikugulisa nkhuku pa mtengo wa 30,000 wina waimapo akugulisa nkhuku ngati omweyo 70,000 nde iweyo ukusiya nkhuku ya 30,000 ndiwagula 70,000. Vuto sogulitsatu, vuto ndiweyo amene ukagula nkhuku ya 70,000 ndikuiona. Akuluakulu, history is the best teacher.